Rakim na nyangke. Hai cái cost dong mai ya. Oma ki kosto tong maya to na. Menam si menam kah. Tei du ko menam cost kamang. Mai percaya. Mai bucai mi ya. Tei si bigi sakisa nang. Tui sim manang na. Ngeneng ke thang tong na musungum na. Norong nung baka tek khanai baka na. Ha sakawo hayungo phaike salsa ma theinai. Haifano si theinani kisung kiriwo sa khaimia kalai tongkha kesi theinani kiriwo kirman bisin tigo tini kebo osungchano haimia saya tongkhano osungchano yakari thangnani maya ni chal aboni bisin si sa khaimia yakwng yak khaimia belai khe khairuk susu sobui tongkha yakwng yak lukurok norok nukhana botamsa thangi tongnani musungu kok kisani kok ya khagana maya ganang rok subamani bising tei tini bono lepsa lemnai jai yafar marmani je suktu je lukurok yafari mamani bono seng jompu jala press club ngai bini o hamia no hamranani heikeba boni musungmano seng fulfill khlaimi apano pura khlaimi apano kisi sapano sugui thung boni samungo boni hamia sugi jorao hati ganangai lukurok painai rok phalai rok bono khokja khongnoi lepsa lemnai ji yafarmani abono boni thani kwbangma ngai thung nangmani jaga sugui thung aba kena dia yo boni sak sori hamoinai pasanani sini hasteo kwbangma bising basang besar basar kwbangma tebo bigra khangra hamia saya kwbangma kalaijak tongo oba haikeno sung kisa misa ja mantui ja suktui yafarlayane bukuk debi dani no boni hamino nugui je lepsa lemnei yafanai rok no paiflai hambai aba haikeno sung tini phai sopakya boni nukungo lukurongni yafarmano bong thani nukungo yafarna bagui sung tini phai sopakya boni nukungo borok tini sini yafarmani bising tui bini sak hami phunga bagui GB hospital talnan bagui singno naisingjak o lepsa lemni de mabaino boni samgo joguithung hamiaba hamtung abono diayei sung tini jompujala press club ngai bongni nukungo phai sopakya je lukurok khapurui yafanai rokni yafarmungno sung yafana bagui bini nukungo phai sopajak jotono hambai.